Untung itu TNI. Tolongin TNI. Ada si bapak. Ambilnya dari sana. Ambil dari situ. Habis itu pakai Ayo. Tolong. Ah, Bang. Habis itu pakai hand sanitizer. Udah dipotong belum? Untungnya itu TNI, tolong itu TNI. Kan ternyata TNI. Tolongin TNI dikit. Ini namanya api. Ini namanya Bang Balang. Balang ini namanya Balang. Ayo, udah. Jadi sama Balang ini. Nah, kita Tontonnya dua TNI. Tolongin TNI. Tolongin TNI. Di depan ya namanya Anis sama Kontrolnya TNI. Dah, sampai jumpa ya. Dadah. Kontrol.